come on, baby, I know what you want. She won't fuck with me, cause baby, I don't want one. It's a cold with you, it's a bright one. Now I see a light, cause baby. Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam ispričati jednu smiješnu situaciju iz svog života, a hvala Bogu, bilo ih je puno. Ja uvijek kažem kao starim da ću imat svašta za pričat unucima, čak i neke stvari koje ja nemam nikakve veze s njima, ali eto, uvijek se nekako zakače na mene. Znači, današnji story time je o tome kako me policija doslovno tražila po gradu, ali pogotovo kada ispričam u vezi čega su me tražili, tek onda to ništa nema smisla, ali evo, krenimo. Evo, prije ovog videa ja nisam gledala kad se to sve odvijalo, ali ima više godina, znači da se to desilo, ali skontat ćete vjerojatno o čemu pričam pa ćete znati sami. Uglavnom, djeca su mi bila mala. Sjećam se, tamo su nešto hodali, ovo ono, tako da ne znam koliko su godina mogli imat. I sad ja jedan dan stojim s njima doma, a da vam kažem koji je to period mog života bio, znači oni mali, stalno za njima trči, skači, ovo ono, znači nemaš u životu vremena ni za šta, ni za otići na WC, highlight života mi je bio, ne znam, njihove bolesti, povraćanja, ovo ono i takve neke stvari. I jedan dan me muž zove, ne, u biti muž mi bio na poslu i šalje mi poruku. I kao, piše mi nešto u stilu kao, Ana, sad su me zvali iz policije, traže te, moraš im se javiti. Sad gledam poruku, ne znam šta da mislim, gledaj mi ovaj, jer se on sprda s menom, jer mu dosadno, jer mu ne znam šta. Ali ono, nema on običaj sad se na takav nekakav način sprdati i to, tako da to mi je bilo sve skroz nejasno. I šta ja njemu poruku, šta je li te dosadno, o čemu ti pričaš? Piše o meni, lipo ti kažem, zvali su me sad, nejasno je imen, zvali su iz policije i traže tebe. Ja čitam poruku i dalje, ono, šta je ovo me, ja automatski uzem mobitel, kao idem ga nazvat da vidim u čemu je štos. I sad ja njega nazovem i ja govorim, šta je, jel ti dosadno, u čemu je problem, kakva policija? Govorim, Ana, Bože dragi, kad ti kažem, zvali su me sad, ali govori on, čudno mi je, nisu me zvali sa ono tipa kućnog telefona i to, nego govori s mobitela. Grada, Ante, dobro je, u poslu sam, govorio oko dice, nemoj me sprdat, molim te, reci mi šta hoćeš, kakva policija, koja ti to fora. Ana, lipo ti govori, kaže, ne, zvali su, ostavili su i svoj broj, govori, nisam ti ja dat tvoj, jer ne znam, jel ko sprda, jel šta, jel ovo, nije mi jasno, govori, oni šta zovu na moj mobitel, kao na njegov. A taman ja razmišljam o tome, nije mi jasno šta mene, da me traži kakva policija, šta me imaju zvat, zvat na njegov mobitel, nema veze s vezom. Ali onda ja skontam, od muža mobitel je bio na moje ime pretplata, a moje je bio na njegovo ime i konta, možda su tom linijom nazvali njega i to je to. I samo mrtav ozbilja mene uvjerava, znači da oni mene stvarno nisu zvali i sa, da će on meni poslati u poruci njihov broj i kao da ih ja nazovem, da su oni rekli obavezno da im se javim šta prije. Ali znači bitan je moment u mojoj glavi, znači dok ja to slušam od njega, nije tip koji će se sprdat na takav način ili nešto. Onda mi je pogotovo još nejasnije, znači onda sam stala i razmišljam sama sa sobom, šta mene policija može tražiti, znači, apsolutno ništa. Onda počneš vrtiti u svojoj glavi, jesi lud, jesi ti u životu nešto i napravi, a možda pa da nemaš pojma da te može policija tražiti. Znači nejasan je taj moment, zašto oni mene uopće, ima me ko zvat, znači, šta pitat, znači, nemam nikakvu stvar u svom životu da bi oni mene nešto tipa zvali ili nešto. Znači u tom momentu meni je ono krozla u milijardu misli prolazilo, ali niti jedna znači što mi mogla dati ikakav odgovor, znači zašto mene ko traži i ništa. A onda sam pomislila da možda neka sprdačina nešto, nemam pojma šta ja znam, svakakve gluposti mogu pasti na pamet i to. I pošaljao meni taj broj, ali uglavnom reka mi je da mu niti pod razno nisu tili reći o čemu se radi. I uzmem ja taj broj i ja okrenem. I sad javi se muški glas. I ja govorim, dobar dan Ana, zvali ste me sad na muža mobitel, izvolite. A govorim on, dobar dan gospođo, evo recite mi gdje se nalazite, evo mi ćemo doći odmah. I ono, molim? Govorim, recite mi adresu, gdje ste, mi ćemo doći isti sekund. I sad došao taj moment gdje on mene traži moju adresu, da će on doći isti sekund, ja nemam pojma uopće ko je on. Zašto bi ja vjerovala da je on policija, znači jer nemam apsolutno nikakvu ideju zašto bi me neko tražio, niti postoji nešto zašto bi mene neko tražio. Ja govorim, pod broj jedan, kako ja znam da ste vi ti koji se predstavljate, zovete me ovdje s nekog mobitela, o čemu vi pričate, da ja kažem koja je moja adresa. Govorim, ne dam adresu i sam je lipo resto o čemu se radi, pa možemo onda pričati. Govorim, gospođo, ne možemo vam reći o čemu se radi, dajte svoju adresu i mi odmah dolazimo.
Gore, može, ali mene je Ratko moga nazvati i pitat me da mu dam adresu i da on odmah dolazi. Gore, odakle ja znam ko ste vi, šta ste vi, još mi nećete reći čemu se radi. Ne dam adresu, gore. I on opet, gospođo, smirite se, sve će biti u redu, molim vas dajte svoju adresu i mi ćemo odmah doći i sve ćemo vam pojasniti. Gore, njemu, ma sve to pet, ali ti možeš biti Ratko i doći meni pojasniti, ti mene ne interesiraš. Dok mi ne kažeš o čemu se radi. Gospođo, ovo, ono, opet u meni objašnjava, ne znam šta. Gora, može, gora, da ja vama nacrtam opet, ako niste shvatili. Znači, ja nemam pojma ko ste vi. Znači, nećete niti da kažete o čemu se radi. Ako ste policija, izvolite, recite mi o čemu se radi. I nema problema, dolazim ja, dolazite vi, pričat ćemo kako god hoćete. Znači, ja nemam pojma ko ste vi i šta vi mene zovete. Gospođo, kad vam kažemo, Bože dragi, nema nikakvog problema, vi recite di ste, mi dolazimo. Pa ja govorim, ma ja vas se lipo razumim. Ja mogu isto nazvat nekoga i reći da sam Pajo Patak i da ja dolazim. U čemu je problem, gora? Molim vas, samo mi recite o čemu se radi. Ako ste iz policije, mi ćemo pričati, doću ja kod vas, zašto vi kod mene, nema problema. I on i dalje ne govori. Znači, ja i dalje nisam bila sigurna, znači da mene neko tu zove iz policije ili ne znam šta. Svi znamo danas kakvih se ima sprdačina i ovakvih i ovoga i onoga. Da je u mene lipo nazva, reka, dobar dan, zovemo vas iz policije, radi se o tome i tome, gospođo, možemo li porazgovarati o tome, nema problema, znači nikako doćemo, porazgovarat ćemo o čemu god, iako ja opet u tom momentu nisam vidjela niti jedan jedini razlog na ovom svitu da mene policija traži, a kamoli da mi odjednom, ono, nađemo se, dolazimo, idemo, ono, ko da sam kriminalac neki najveći, ko da sam, a u sve povijesti nemam ništa, znači, za takvo nešto jednostavno. Ono, totalno sam bila zblešena, znači ne znam, kad osjećaš se ko luđak, nemaš pojma uopće šta bi mislio u tom momentu. I uglavnom ja njemu nisam dala tu da on mene preše manta, jer opet ponavljam u tom momentu, ja ne znam ko je on, šta on hoće i kog đavola uopće da mu ja dam adresu kad nemam pojma ko si ti. Ja govorim, gospodine moj, ja vam govorim po ne znam koji put, recite mi o čemu se radi i onda se vidimo poslije toga, nema problema. On je vidio da nećemo izaći na kraj, znači tako kako on to zamislio. I na kraju je to stvarno bila policija. To je stvarno bila policija, ali kao meni navija razlog. Zbog čega se on hoće naći s menom. Znači ja sam bila, blago je reći, u šoku. Znači bila sam u šoku da su se meni noge osikle, da ja sam bila ono van pameti, znači kao on reka. Ne znam uopće u biti se taj slučaj riješi, a dan danas nisam nikad gledala, niti me interesira, niti išta. Ali radi se nešto u vezi, znači, nogometa, utakmica, ne znam, huligana, takve nekakve stvari. Uglavnom, to se nešto zbilo tamo na Poljudu, tra-la-la-la-la, i to je bilo stalno po vijestima, po novinama, jedan, ja mislim, dugačak period i svi smo pratili, znali o čemu se tu radi i tako dalje. Ali, što je bitno u toj priči, ja ne znam di su mene našli, znači, što se toga tiče. Kao meni tek reka da mene zove za to, ja govorim, čekaj, vi mene zezate. A ja onako tu s dicom, dica skaču, moj život je znači u tom momentu bija, nemam pojma šta je bija, pelene, povraćanja, ne znam, znači kaos totalni što se tiče toga. Kao mi spomenija to nešto vezano za nogomet, za huligane, za napravija neko to i to, napravija. Gori, ja, gospodine moj, se vi rugate s menom? Vi mene zezate da vi mene zovete ovaj stoga. Kakve ja mogu imati veze s tim? A on meni, gospođo, sve ćemo vam objasniti, evo, samo vi recite adresu, mi dolazimo. Ali isto moram priznati da ja i u tom momentu, kao meni to spomenija, meni je ta priča bila za rubriku, vjerovali ili ne. Ja i dalje nisam isključila skroz mogućnost da me neko zajebaj. Pardon, sprda. I ništa, meni više te priče došlo na vrh glave i ja njemu govorim adresu, di sam. I on meni govori u stilu kao, evo nas tu za 2-3 minute. Ja gledam, wow, koja priša, i to ih za 2-3 minute. Ja sam uzela duvan, nastala na balkon, zapalila duvan, ja sam se doslovno tresla, znači, doslovno sam se tresla, ne zato što nešto imam s tim, nego ne mogu, jednostavno ono, to je situacija za filmove, da ja nisam mogla vjerovati da oni mene traže zbog toga nešto. Ja zovem muža i ja njemu objašnjavam u vezi čega su ovi mene zvali. Ovi u šoku veće od mene. Gori, ne razgovori, tek sad ništa ne razgovori, meni, Ana, jesi ti sigurna da tebe to neko ne sprda? Gori, ja više ti nemam pojma šta bi ja tebi rekla, znači, jesam li mene neko sprda ili šta je. Gori, ja njemu znam samo da su ovdje za 2 minute. I sad znam da oni uvijek voze one Škoda, jel, i to ja kontan ako vidim tako neko auto, znam da je policija, jel, i to.
I stojim ja na balkonu, poklopila ja mužu. Kad dolazi Škoda neka, parkira ispred moje kuće. Ja pušim, on idu, on puši, on mene, sukljam ga, vučem ga, gledam što se dešava. Izlaze dva starija gospodina iz auta, ja njima mašem s balkona, rekao bi, čovjek došao kod mene na kavu. I ništa, njima tučavam vrata, dole oni ulaze. A ja sam bila u stanju, ono, noge se tresu, još ta adrenalin, noš pojma što će očekivati, znači, ono. Uglavnom, izvona na mene na vrata, ulaze oni u kuću. I sad ko su mene dica tu nešto, a bila mi je mater kod mene doma. I dica su se tu nešto s materom igrala, nešto su neke svoje igrokase izvodili, pivali, nemam pojma. I sad ulaze ono u kuću i govore oni meni, ja sam taj i taj, ništa, upoznali se mi. A oni stanu kod dice i počnu pivat nešto s njima. I govori ovaj jedan, oba da su znači starija bila. Ono ima ja, ne znam, unuka, unuku, šta je već rekao, koliko ih ima, ne znam. I počnem pivat neku dječju pismicu. A ja ono stojim još u šoku i gledam čovjeka, on piva mojoj dici tamo, pa počeo nešto s njima, nemam pojma. I pivaju, priča ovaj šta on ima, priča on šta on ima, govori ja, slušajte me, govori ja, ajmo mi lipo svi ode na balkon, razriješite, mi imamo razriješit, pa vi onda s njima pivajte, govori ja, do mile volje. A govori on, gospođo, ne brinite se vi ništa, govori ja, brinem se, ja brinem jer ja ne znam uopće šta vi mene tražite, govori ja, ovdje ste me izludili, govori ja, dva sata se raspravljam oko toga šta vi mene tražite. Molim vas, govori ja, pustite dicu, ajmo mi to riješiti pa možemo mi ovdje u ringe raja. I ništa, nasmiju se oni, došli oni na balkon, sidnemo mi, ja pušim jednu za drugom, ne znam šta se dešava, i krenili oni. Gospođo, gdje ste bili dana tog i tog u toliko i toliko sati? Gora, vi mene zezate, gori ja. Stvarno da ja znam gdje sam bila tog i tog dana u toliko i toliko sati, nemam pojma, gori ja, vjerojatno kući minjala pelene, skakala, ne znam šta sam. Gospođo, se možete sjetiti otprilike, ne mogu, gori ja, dragi gospodine, evo vidite, svaki dan mi je isti, znači, svaki dan ringe raja, svaki dan uspavaj, da ist, malo povrati, malo ovo, malo ono, nemam pojma. Gospođo, jeste li se, koliko često se krećete oko poljuda? Gori, ja njemu ne krećem se. Znači, nisam poljud vidjela godinama. Gori, ja ćemo li dalje? Jeste li vi baš sigurni da vi niste vidjeli poljud? Da, gori, ja sam toliko pri pameti da znam jesam vidjela poljud ili nisam. Nisam vidjela poljud, nisam prolazila kraj poljuda, nisam imala zbog čega proći kraj poljuda. Ne znam više kako poljud izgleda, gori. Ja, ali ova četiri kantuna kuće jako dobro znam kako izgleda, pa ako vas šta zanima, recite mi. I ništa, sad se počeli njih dva smijati tu i pitao mene opet, jeste li najbašije sam sigurna, može, govori, ajmo dalje. I sad u meni nastavlja baš, ne znam, još takva neka pitanja, evo više se ne mogu ni sjetit, jeste ovo, jeste ono, jeste vamo, jeste tamo, aha. I govori, ajmo mi sad, govori, vi mene samo tu ispitujete, reste vi meni o čemu se tu radi i mene sad zanima van tog poljuda, kako ste vi došli na ideju da vi mene nazovete, da me uopće pitate sam li bila kraj poljuda, da me dovedete u ikakvu vezu. Evo, zanima me, govori ja, taj dio iz CSI-a, kako ste vi mene, govorim ja, uspjeli naći uopće na dnu vaše te liste što se toga tiče. A čekajte, gospođo, čekajte, to je sad nebitno, to je, govori, kako mislite nebitno? Zovete me, upali ste me ovdje u život, u stanu, ne znam šta, da bi vi mene ispitivali, pusta ta pitanja koja meni nemaju veze s vezom, vama očito imaju, pa bar mi recite zbog čega, znači zbog čega ja na ova pitanja moram odgovarati. Gospođo, sve ćemo vam objasniti, to ćemo na kraju, ma nemojte mi na kraju, govorim ja, nemojte mi na kraju, nego mi recite zbog čega ste u mojoj kući, znači zbog čega ja sad ovo slušam i ovo proživljavam. I ne znam opet ono, ali mislim kulturni su bili, okej su bili, nego više ono si van pameti, nemaš pojma zašto te traži. I onda sam ja počela, ali ja cijelo vrijeme sam to vrtila u glavi, gdje su me našli, na koji mogući način, postoji nikakav da su ono mene tu našli za ispitivati. I sada povežem u glavi, još dok sam ja njima odgovarala na ta pitanja. Znači, rekla sam u početku, moj muž ima mobitel na moje ime, ja sam imala mobitel na njegovo ime. I moj muž je radija kraj poljuda, znači čovjek je svaki dan prolazija tuda i to. I sad razmišljam, valjda, ne znam, zbog viška ovih kriminalističkih serija, onda sam to počela vrtiti u glavi u tom smjeru. Oni su po meni vjerojatno tu gledali koji su signali mobitela vatali, čime oni vataju, ne znam ni je li to tako, na kraju sam li u pravu, ali su vjerojatno gledali ko se tuda
koje tuda prolazi, a koje tu u blizini bija, pa su vjerojatno listali ljude i išli tako. I tamo dok meni nešto priča, ja meni to padne na pamet. Gora, dajte stanite sekundu, recite vi meni, jeste vi to slučajno na vatali signale oko poljuda, pa tako tražite ljude po tome ko se tu kreta tu u blizini i to. Gora meni, pa, jako, Gorja, može, okej. Okay. A Gorja, sad da vam kažem jednu drugu stvar, Gorja. Taj mobitel koji ste vi uhvatili signal nije moj mobitel. To je od muža mobitel. I moj muž radi tamo. Znači, radi tu u blizini, svaki dan prolazi tu, skoro to mu je ruta. Znači, skoro svaki dan prolazi tu. A zašto niste to rekli na početku? Gora, molim, pa ja ne znam, šta vi, zašto ste vi došli do mene? Znači, ja sam moram odem mozgati, jeste vi vatali signale, jeste vi šta ste, jeste vi, Gora, dajte, molim vas, lijepo, Gorinja. I ništa, na kraju se to odigralo tako da skratim priču. Oni su onda tamo napisali svoj zapisnik kao ko je čiji mobitel, šta je čiji signal i to. Na kraju su mi kontaktirali i muža i rekao je di radi, šta radi, kako to, tra la la la. I govore, gospođo, kao ovo je sve jedan veliki nesporazum, tra la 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 la. Gor ja, ne, mene ovdje nesporazum, ono, upali ste me u kuću, tražili ste me, znači, ovdje se osjećam ko neki da sam, ne znam, porobila pet dućana, ne znam čega. I sad, glavno mi smo tu sad još sjedili, pušili nešto, sad je to već onda, ajde, krenulo lakše. Krenula neka spredancija, ovo ono, ali sve prije toga, znači, joj Bože, što sam bila van pameti, znači, kad su oni došli. Uglavnom, poslije se to što se nas tiče sve razriješilo, znači, nije imalo nikakve veze s vezom. I još kad su išli čaj, još su oni tu nešto zdicao, nešto vamo tamo, bila neka zezancija. I govorim ja, recite mi onda, znači vi u biti još niste našli ko je to napravio, a šta je napravio i to. Ne znam, oni su nešto komentirali u stilu kao, a gore, u biti gore njima na tome, a očito da niste gore, ja kad vatate očajne kućanice kao što sam ja po Kmanu. Kad sam to rekla, oni su pukli osmije. Gore, pa kako ćete naći? Gore, a vi ovdje s menom igrate, ovdje ringe, ringe, raja, znači, a gore, malo, malo bolje to, malo potrudite se. Uglavnom, poslije meni to sve bila sprdancija. Znači, kad sam ljudima prepričavala, prijateljima i to, znači, umirali su od smija. Znači, ko će mene povezati s kakvim nogometom, s kakvim poljudom, s kakvim ne znam čime. Ali sjećam se, rekla sam ovaj mužu, slušaj me, nemoj mi u životu, poslije, u životu mi nemoj doći da ćeš mi dite voditi ni na kakvu utakmicu, jesi me razumija, znači ne zanima me, ne zanima me, znači možete ići igra laštik, možete ići šta god hoćeš, ono, znači s utakmicom, nemoj da mi dođeš na oči, znači nemoj da mi dođeš na oči poslije ovoga. Tako da opet kažem, da, naravno se meni to ispredancija ovoga priča ljudima i to, ali u tom momentu, šta je meni sve prolazilo kroz glavu, znači, a ništa nije imalo smisla. Najgore je bilo to što ništa nije imalo smisla, a kao policija dolazi za 2 minute do tebe. Za 2 minute tražite. I eto ga, nadam se da neću više takvih situacija imati u životu, ali s obzirom, ne znam, ja sam rođena po tim nekim čudnim zvijezdama, uvijek mi se tako nešto namisti u životu za rubriku vjerovali ili ne, tako da očekujem u budućnosti još koju.